Asante. Ũw'o. Ũmanye wanyuva naĩ, ũkakwata maisha meku ata? Na tũtĩkewa andũ ala mokĩte mamũnengete kaĩndũ nĩkwĩtha enda kĩvĩla, na ala mokĩte nĩkwĩtha ewie nĩwaĩle, nĩmo manyuvĩtwe nĩ Ngai, tiw'o? Ve ala manyuvĩtwe moko nĩ Ngai, asu mo tũkwenda. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto mwĩ aseo. Twĩ na mumo mwingĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nũndũ mwaitũ ũũ nĩwatũmbany'a. Na we nũndũ wa kwĩthĩwa vakuvĩ na Yeova, nĩwamũvangĩie ũla ũkamumaasya. Meia tũnamweteelile matukũ maingĩ, na kaĩ anathongootawa nĩ kana oke ũneena ndeto ii. Vaa nĩvo va mbee wathikana. Na no mwoona mũndũ mũvango wa Ngai nĩ mũseo, nĩmweew'a mwaitũ akĩneena kwĩsĩla vala ve Meja. Nĩenda ũneena ũvoo wake ndeto nini o ta ũu. Ndiweta. Mwaitũ nĩ mũnyanyawa nũndũ andĩie ĩmwe nĩ e na mwaitũ nũndũ mekalaa me vamwe na maumĩte kũmwe. Na no we nĩnanengete, aĩ andũ elĩ atatũ, nomo nĩnamanengete kũmbĩta ĩsyĩtwa yĩla ya ngima. Mũndũ ũngĩ ambĩtĩte, tũthokoanaa mũno. Manangethasya ngaketheka. Na nĩwona atiele yu, ũnangethasya ĩsyĩtwa, ngew'a mũyo nũndũ wa kĩkĩo kya Ngai. Nakwa nũndũ nĩnendete Ngai, nĩenda ũneena ndeto ĩmwe. Nĩtwatavw'a ũvoo wa ũla mũthũku aendee na kwĩka ata? Na ũla mũseo atiendeea na kwĩka ata? Mwakavi kawathi kau tiwe watwinĩa aĩ va Mwakavi? Evo? Okay. Ndeto isu nĩsyatũkanie mũno. Nĩenda ũneena ndeto yaneenwa nĩ meja witũ. Asya, ũũ anaĩ ngũmbaũ ya kyaũ? Yu nĩumya ũkũsĩ wa ĩkanisa. Ũũ anaĩ ũkũsĩ wa kyaũ? Na ithyĩ tũyongelaa ndeto kana kũola, ĩndĩ tũneenaa ndeto sya kwoneleelya. Eĩ ngũmbaũ. Ndĩsĩ yeetwa ata. Ĩla nĩmanyie ngũneena, ndeto ĩla nĩmĩsĩ, nĩmĩsĩ kwa Kĩsũngũ. Yĩtawa patriarchs. Na patriarch nĩ mũndũ mũno, ũko wa Avalaamu, ũko wa ala andũ angĩ maĩ ma Ngai. Na nyie nendaa kũndikĩlĩa kana ũũ eĩ ũmwe wa athaithi maitũ me kĩthito. No nginya amanthwe. Vaa vetawa Kyambũla, na nĩneena ũvoo wa Kyambũla Patriarchs. Ve Mũtuse Mbuvi, ve Kĩĩo Mbuvi, ve Ndete Mbuvi, ve Priscilla ũũ wĩ vandũnĩ vaa na mwĩue ũla ũngĩ etawa ata wa ũsĩ wa Nyamani. Mũtisi Patriarchs sya Thaveli na mĩ syonthe. Na nĩngũendeea nĩwete, nĩmathela. Na ve Ndulu Mbuvi, ũla ũnaendie o mĩtũkĩ. Patriarchs nthei, nthei, syathũlũmile yeshinĩ, na ve thĩna mũnene. Kwĩthĩwa maendee vaa oou, kũmanya nĩ patriarchs. Vaa vai mũndũ ũvonoka atatw'ĩkĩte wa Katholeki. Na asu mavonoka na maũngamĩa, nĩendaa kwasya ata? Meya, voya, ũkĩvoya ndũkalee ũlilikana ũvoo wa patriarchs sya Kyambũla. Na ũkĩvoya ndũkalee kũvoya wasye mokĩle angĩ. Na kwa ndeto isu nini, mwaitũ aende nesa. Na eĩ witũ wa ĩkanisa, na mumo ũla ũnaĩ naw'o ĩkanisanĩ, ũnaĩ wa Ngai, ti wa mũndũ ũngĩ. Mweya twĩke nesa. Thank you very much. Wa ndeto nzeo ila twaneenewa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩkwatya mwaitũ atiate malelũ. Na I'm very happy nũndũ wa Father. Father anthokisye vaa na ũtanu na nĩw'a nĩ mũathime nũndũ wake mũno. Kuseni. So taa mwaitũ wĩkale vau. Newa ĩkũnange oti, nau. Eka wakumanĩa nthĩ. Nau nĩnũkĩte. Noka ĩthokw'e. Mwaitũ ĩnakwona na kĩkoi kya white. No nũkĩte. Asante, nĩwaĩ mũsyĩ. Mwĩtu Mũtangwa. Andũ mendete nyama. Nĩ vau vau. Nĩasya Mũtangwa. Kũu nĩ kwoo. Nĩasya nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũtwĩthukĩĩsya na kwĩtha twĩ na mũuo mbika ya vu. Veva wa Ngai nũtethetye wĩa. Naũngama nĩmathokye athũkũmi ma Ngai ala me vandũnĩ vaa matũkethye. Nĩkwatya ĩndavanisye, nditavanisye, tyo ĩnatheũkanga, na ĩtheũke, no ithi ũlilikane kalũsĩnĩ. Lilikana kalũsĩnĩ kwĩ mũuo. Athũkũmi ma Ngai ala me vaa, moke makethye ĩkanisa yĩĩ Ngai ũseũvĩtye. Na ũyĩtha wĩ brief mũno, tenda ũmanya ũndũ wĩtawa na ũtavanasya va, na vau vangĩ Ngai ayoseleela. Father, ndũke yu ngone nesa ndinakwona. Mũthũkũmi wa Ngai ũla wĩ vaa, ũla ũtavanasya ndeto yĩ thayũ, ate ũla ũtavanasya ndeto ĩte thayũ ndakoke vaa. Ũla ũtavanasya ndeto yĩ thayũ ũka. Wĩtambulishe nũndũ ngalĩ ĩla ĩte namba nĩ ya kĩng'ei. Kĩĩ kĩtũvundĩsya kana ithyĩ twĩ kyalonĩ, we enda ũendete kwaku, watia weekĩa mwaitũ vaya, wĩkũlye, nye ũnĩ ngeenda nĩendete va? Nĩtawa Triza wa Kakũi, nĩtavanasya ĩkanisa ya Rehoboth Athi River. Yesũ ataiwe. Ataiwe mwana wa Ngai. Na kwa masyĩtwa nĩtawa Elizabeth Muli, numĩte vaa, vitũ no vaa, nyũmba ĩno no yaitũ, na ndĩtwawa vaya. Kuma nanewe ũthembi ũũ, ataiwe Yesũ. Amen. Ũũ nĩ mwei wakwa wa katano, kuma nanewe ũtavany'a, ataiwe Yesũ. Ũu ndwĩkei na mboya, nĩ mwana wenyu, na nĩ kana tũendee na ũtavany'a ndeto ya Ngai. Amen. Barikiweni sana. Mimi sikujui. Ĩsyĩtwa nĩtawa Elizabeth wa Moli, nĩtavanĩasya CCID. Mwĩai Yesũ ataiwe. Amen. Ataiwe mwana wa Ngai. Amen. Nakwa kwa masyĩtwa nĩtawa Doris Kakui, nyie nĩ mũsyĩ kana nĩ mũka mwana wa Kĩsũngũ. Ndavanasya kanisa ya CCI Nthũngũnĩ, nĩ mwana wa kanisa ya CCI Ndiani. Elizabeth Muli nĩ pastor wakwa, nyie nĩ mũtongoi. Ataiwe Yesũ. Amen. Na still nĩ mwii wa kĩnandũ kya kanisa ĩsu. Athimwai. Mwĩai Yesũ nataiwe. Amen. Ĩĩ, nĩasya nĩtũendee nesa. Masyĩtwa nĩtawa Gregory Kioko. Nĩ mwĩsũkũũe wa mwaitũ. Vinya yonthe nĩnĩnokaa vala ve mwaitũ. Na ĩngũlya nĩkwasya, anamba ũngũlya kĩveti kĩva? Ũndũ wa mbee, ngamwĩa nĩ kĩseo, ndinoka nasyo. Aingũlya nũkwatĩĩe ndeto? Ngĩmwĩa nĩngwatĩĩe. Ĩĩ, nthũkũmaa na kanisa wa Kenya Assemblies, vandũ vetawa Kyangunzu, kũndũ kwĩtawa Ĩlĩma. Mwĩai Yesũ namũathime. Amen. Mwĩai nĩ mũseo. Na mavinda onthe. Nakwa nĩ mũseo. Nĩtawa Ana wa Kĩng'oo. Kũũ no mũsyĩ. Na father nĩ mwanarika wangu. Na nĩthũkũmaa kana ndavanasya kanisa wa Catholic vaa Tambũla vaa yĩu ĩla father ũtevo. Kĩu ũvoo tyo nginya ũtavanw'e. Tũng'ang'anĩei thayũ wetunĩ na ndeto ila syaneenwa nĩ Meja. Tangaza msimamo, watu wakuelewe vyema. Yes. Asante. Meja, barikiwa sana. Thank you. Aiva. Yakwa ndaya syo. Asante. Nyie nĩtawa Father Peter Mũthenya. Kyamũtavya nĩ wa mũsyĩ ũyũ. Na nthũkũmaa kũya Makueni, parish witũ wa Catholic wa Kaumoni, na nũtanu kwona mũkie kwa wingĩ kyathĩnĩ kĩĩ. Asante, kanisa wa Jeshi la Wokovu. Thank you. Patriarchs nĩw'o syawetwa mũno, syaendie pa, paa kwitũ. Nĩtwenda patriarchs ya angalau kanisa ũyũ, mbeũ ya mũĩkĩĩo ĩla mwaitũ wavuĩaa ĩkavikĩe kwoneka, kana ti ũw'o? Nũndũ ũsu now'o ũtanu witũ. Taka kĩla mũndũ nũlika kanisanĩ vandũ, tĩw'a mũyo mwingĩ mũno vyũ. Kwa bahati kwa mbaa Kakole, ve mũndũ ũtaendaa kanisanĩ? Eh? Ve ũmwe? Maenda ũĩthya ng'ombe ĩmwe. Asante, maendaa kũĩthya ng'ombe ĩmwe. Makamba athi kanisanĩ na mathi kũĩthya. Kana ti ũw'o? Kũsethya kĩla ũndũ na ĩvinda ya kyaũ. Asante, Meja. Karibu kũũ kwitũ. Thank you. Wĩanĩwa, wĩanĩwa, wĩanĩwa mbaa Kakole. Me vata na kanisa wa jeshi. Kana ti ũw'o? Nĩw'o. Nĩnakengana? Nĩnakengana mbaa Kakole? Ti vata kanisa wa jeshi na kanisa wa esina, namo atũi maitũ ma vakuvĩ mũno vyũ. Karibu na karibu kĩla mũsyĩ. Tavany'a ndeto ya Ngai. Asante. Na ndũkauma vaa ũte na kaindo. Amen. Kana ti ũw'o ĩndĩ? Thank you. Thank you. Amen. Nĩmweew'a? Atumĩa mwĩ aseo? Mwĩĩtu wenyu ti ũũ, yambĩĩe, na mwĩĩtu akĩnengana nĩ veiki tene. Nĩwenda kwova mathaa ndiũkie kũkwema. Wakomana nakwa ngethya wakya. Mwaitũ ũla mũkũũ akomana nakwa ngethya wakya. Nĩnĩtũlĩkaa nũndũ ndĩsa kwĩanana nĩ nenyu. Nĩnũkie Nthũngũnĩ nũndũ wa wĩa wa Ngai, na nĩmwĩie mũsee wakwa ethaa sukulu, anasoma, ako huko Scott Machakos, na mwezi wa 11 majaliwa ya Mungu, tũkathi kũmwĩkĩa ngovia ya degree ya ndeto ya Ngai. Na ũseo ũla wĩvo ambĩie nĩmwĩe mwĩ vamwe nake, na ũmũnthĩ nĩũvika, na ndũae tũtembea. Na nyie ndivathũkanasya vana noko kwaku mbingũĩa. Tũvoye nũndũ Ngai ũla tũvoyaa nũmwe, twose ũathimo. Nasya mbika ya vau, ndienda ũneena mũno. Nĩndaa ĩthwa na mathiko maseo makuvĩ nĩ kana ume vaa wĩnũke. Na nasya atĩĩ, tangaza msimamo ueleweke vyema. Mwa, likaa o kanisanĩ na saa 6:30 twamina kyumwa, ũyumaala ũende ũkatethye wĩa ũla ũngĩ. Na ti wa kũoa. Na ti wa ũkwata andũ ngeta. Na ti wa wĩa mũthũku. Ũkatethya wĩa ũla ũngĩ na Ngai ekũathima. Osa mwanya, silikalĩ yĩthwe na mũuo. Nenda ũnengana mwanya yu nĩ kana vala takie kanisa nĩvathembawa. Na takĩwe kanisa nĩ Ngai, na umya nthembo yaku. Nĩtonya kwĩtha neyo ũvungũo wa kĩla kyakwovie, kĩkalĩte kĩkũnyamaĩtye, walĩile ũtambũkya kw'oko mũthũkũme Ngai na kĩlungu kyaku, na ũyĩete kĩlungu kĩu vaa ũtavĩtye Ngai, vata ũla wĩ nthĩnĩ wa ngoo yaku. Maybe kazi unaipata na inapotea. Wako haupokei uponyaji. Tũmũtataa Ngai na kĩla twĩ nakyo, nake Ngai akĩvokea aitwĩka wa ũtwĩka nesa. Mubarikiwe mnapoenda kutoa hilo fungu, na ninajua Mungu atatenda. Tapatia anayehusika ili tuweze kufanya hivyo. Tũkũnangĩe methya moko. Nĩ mũvea Kamisa Mwongela oke nĩ kana atũetee wathi. Mwĩai nĩ mũseo. Ĩĩ. Ala makwete ndiũti ĩsu, ũmwe ambĩĩe ngalĩko ya ĩngĩ yi ũnga, ũngĩ aũngame vaa, na ũngĩ atĩe ndũu, tũmũthembee Mwĩai. Nũndũ vai nzĩa ĩngĩ ya ũneenany'a na Ngai nĩ mboya na kũmumĩsya kũti ovo. Na vala andũ maaka kĩthembeo, no lasima vekwata vathembwe. Tyo namba 3. Nĩtũkwambĩĩa, nĩtũkwambĩĩa. Yĩla soo wa Ngai wĩvuvwa na ĩvinda yathela, twona kwakya kwa mũthenya ũkĩte. Ala ove makanyuwe wonanĩsyo wa kĩkw'ũ, Yesũ esĩ asu nĩvo ngethwa nye. Soo wavuvwa tũkawĩw'a, Yesũ ooka tũkĩthawa, kũla ĩũlũ tũkyũmbanw'a. Twĩ na Yesũ nakwa nĩvo ngethwa nye. Ala akw'ũ me anyuve makakyũkya kĩoko kyu, na twĩ vana thayũ tũkyalũlwa mĩĩ. Tũkĩtwatwa vamwe namo tũkĩthaũwa nĩ Yesũ, onthe makĩtalwa nĩvo ngethwa nye. Andũ twĩ na Yesũ nakwa nĩvo ngethwa nye. Twĩ wĩanĩ wake Yesũ nĩ ũtanu mũnene, kũtavany'a ndeto yake nũseo, na mũminũkĩlyo wa nthĩ tũkaenda ĩtunĩ, vala ve Mwĩai tũkathũmũe. Soo wavuvwa tũkawĩw'a, Yesũ ooka tũkĩthawa, kũya ĩũlũ tũkyũmbanw'a. Twĩ na Yesũ nakwa nĩvo ngethwa nye. Soo wavuvwa tũkawĩw'a, Yesũ ooka tũkĩthawa, kũya ĩũlũ tũkyũmbanw'a. Twĩ na Yesũ nakwa nĩvo ngethwa nye. Twĩkĩe, nĩsĩ kana wĩ ready kũtwĩkĩĩa ũngĩ vaa, nĩ kana mo. Kwa syĩtwa ya Asa na Mwana na Veva Mũtheu. Ngai Asa mwene ũtonyi w'onthe na wa tene na tene. Asante Yesũ nũndũ wa mũthĩnzĩo ũyũ. twamĩkumya ta nthembo, na nĩ kana ũkavikĩa ũtumĩa wa ũtavany'a wa ndeto yaku Mwĩai. Asante kwa ũlau mwingĩ wanenga aingĩ maitũ, na nĩ kana makatw'ĩke ndeto yaku. Na Yesũ ũkavikĩe kũmaingĩvĩsya na kũmonekany'a maishanĩ moo. Vinya mũnenge ũĩ mwingĩ na ũmanyi, na nĩ kana akavikĩĩe kwĩthĩwa atonya kũtũthũkũma. O na ĩkĩa malonyu make vinya kwambata kĩĩmanĩ na kũtheea na kũtiũũka Yesũ. Tambanasya nake akyumaalũka na akĩsyoka. Athima onthe ala memũthokya nthĩnĩ wa mĩsyĩ yoo na kũtamũka ĩsyĩtwa ya Yesũ, syĩtwa yĩ vinya ĩtheasya ĩtangĩĩaa Mwana wa Ngai. Syo na ũathimo waku ũkavikĩe kwoneka nthĩnĩ wa nyũmba syonthe ila melika makĩete ũseo waku na ũvoo waku mũseo andũnĩ maku. Athima nthembo ĩno yu ĩsyĩtwanĩ ya Asa, ya Mwana, na ya Veva Mũtheu. Asyai, ũtw'ĩe kũu. Mwanya ũsu w'onthe tũnenge kanisa nĩ kana matũtwae the next program. Haleluya! Nĩasya kyathĩ nĩkyavika kya kũmumasya mwaitũ. Nĩngũkũlya ĩkanisa na andũ ma mũsyĩ meyũmbany'e nĩ kana tambĩĩe kyalo kĩĩ kya kũtwaa mwaitũ nyũmbanĩ yake. Na nĩngũkũlya kwa ndaĩa sya Klĩsto Yesũ, nĩnewe o kasĩla kanini o vaa. Amen. Baba wetu, Mungu wetu wa mbinguni, tumeutwaa mwili wa mama ambaye ni mtumishi wako, na sasa hivi tunataka kutembea naye katika compound yake mara ya mwisho, tukielekea katika nyumba yake ambapo atakapopumzika na kugonjea tarumbeta yako. Baba, tunaomba ubariki kanisa, utubariki tunapoanza kazi hii, na uandamane pamoja nasi. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Ĩno yo yake. Soma na wimbo ianze. Hatimaye ndugu, kwaherini, mtimilike, mfarijike, nieni mamoja, mkae katika amani, na Mungu wa upendo na amani atakuwa pamoja nanyi. Neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Familia, mkae kwa amani. Mama tumemweka hapo chini, alitembea na miguu yake, na maneno ya mwisho ameyanena kwenu. Mkae pamoja, mnie pamoja. Mkae pamoja, mshirikiane. Mama hakuacha vita, hakuacha chochote. Amani ya Bwana, mama amesema, ikae pamoja nanyi. Kutoka kwa wajukuu, kwa watoto wake, kwa vitukutu wote, mshirikiane, maana mama amesema, kaeni ndani ya Roho Mtakatifu, na Bwana awalinde daima dawamu. Amen. Amen. Tutaendelea na msafara tukienda kwa nyumba ya mama. Kanisa linaongoza pia. Chukueni bendera. Mwili na mjitie nguvu. Amen. Wakati huwa ni mgumu, lakini Yesu asimame na kuwafariji. Aliye na bendera. Ngoja mwili, ngoja mwili. Zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Maombi. Mwenyezi Mungu, tumekaribia nyumba ambayo ametengenezewa. Wajukuu wake na wanawe wataenda kumkumbuka, wamwangalia akisema kwa heri ya mwisho. Wambarikie watakapoachwa, na msaidie katika jambo hili, na ni katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Amen. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo nao waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye. Twawaambieni haya kwamba neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, wakati wa kuja kwake Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai, tuliosalia, tutayanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Mungu atubarikie sana. Amen. Baba, katika jina la Yesu, mwili u tayari kupokelewa na kaburi. Yesu, tunaomba mama huyu ambaye alikuwa mtumishi wako, Tuna imani nyingi ya kwamba roho yake i mikononi mwako. Mwili huu utaingia katika kaburi hili, mahali ambapo mama atakaa na kungojea tarumbeta ya mwisho, ambao Yesu umeahidi kufufua kila mmoja. Yes. Twaomba Bwana ubariki kaburi lake. Twaomba Bwana mwili wake unapopumzika hapa, Baba, ufariji jamii yake. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Naomba tuwapatie nafasi waondoe ili hii nyumba yao, ndiposa tuweze kuendelea na program mahali imesalia. Kwa jinsi ilivyompendeza Mungu kumuita mwenzetu Priscilla Mbaika kutoka duniani na kikao chetu cha Jeshi la Wokovu, sasa twaweka maiti kaburini, mchanga kwa mchanga, jivu kwa jivu, vumbi kwa vumbi, tukijua hakika tutamuona tena katika ufufuo wa wafu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtumishi wako amelala nchi mavumbini, na tumeambiwa na maandiko ya kwamba sisi tuliosalia, ikiwa tutakuwa waaminifu, tutakutana pamoja naye kule mbinguni. Naomba Bwana utugeuze sisi matendo yetu, tukaweze kukupendeza. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Mungu awafariji waliofiwa. Amen. Mungu atusaidie tuliosalia tuwe waaminifu. Amen. Mungu alibariki kanisa la Jeshi la Wokovu. Amen. Na Mungu atubarikie sisi wote. Amen. Amen. Ngoja. Kabla hatujaanza kuweka mchanga, ningependa yule ambaye atatoa shukurani aweze kuongea. Tunga mũvea. Eka nose mwanya ũũ nasye nĩnengele microphone ĩno kwa Father atũtũngĩe mũvea. So mwanya ũyũ na nĩ kana nĩtũnge mũvea mũnene na mũvea wĩ mwanya mũno kwa Meja na kanisa Salvation Army nũndũ wa kũtũsũvĩĩa mwaitũ maũndũnĩ ma kĩ-mũĩkĩĩo. Nĩmanamũĩie mũno, nĩmanamũĩie mũno na mamũsũvĩa kwa nzĩa syo kĩvathũkany'o. Ma mũsyĩ nĩtwĩsĩ kana Salvation Army nĩmĩkũkaa vaa mũsyĩ, makoka ũlilya mwaitũ, makoka ũmũsũvĩa kĩ-mũĩkĩĩo, na kĩla kya vata mũno nokyo kĩu, mwaitũ ndanathi e mũvakanĩ. Mwaitũ aendie e Mũklĩsto, na amũĩkĩĩe Ngai, na amwĩkwatĩtye Ngai. Asanti kwa andũ ma mũsyĩ, na mũno mũno kwa ana make. Asanti tata nũndũ wa wĩa ũsu mũseo, na ma ala mũnatetheeisye mũno mwaitũ kũmũsũvĩa, na mũno mũno nthĩnĩ wa ũkũũ wake. Kĩndũ kĩla kĩ vinya nĩ kwĩkalaa mũndũ mũkũũ, na mũndũ mũkũũ etĩkĩlaa oyu na ũnĩ ailea, na kwĩtuka ailea, na nĩmanaũmĩnĩĩsye na ũkũũ wake. Asanti kwa ala matũtethisye kyathĩnĩ kĩĩ. Ndeũtamũka kĩla mũndũ kwa ĩsyĩtwa yake. Ndyasya kwa ala mekũkaa mũsyĩ, kũka o tũkũtũũmĩĩsya, makatũete o twĩndũ tũnini na twĩndũ tũnene na motevaa. Asanti kwa kyama kya Mina nũndũ wa kwĩyumya kwoo na kwĩnengane kwoo, na nĩ kana tũkavike kumaasya mwaitũ kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Taĩwai na kumaw'ai kĩla ĩvinda. Meja, asanti, asanti. Wĩ mwĩĩtu mũtangwa, Aka ma Atangwa me ũtonyi. Mwĩĩtu Mũtangwa e ũtonyi. Na kũu nĩ kwa Atangwa, nĩ Mũtangwa, yaĩtwe nĩ Mũtangwa. Aka ma Atangwa me kyaũ? Nĩ mũwona nthĩnĩ wa meja. Kĩla mũndũ asye amen. Thank you. Thank you. God bless you. Nĩtwaia mwaitũ vaya, na nĩngwenda yu tũmũthike nĩ kana tũtaanĩsye nake, tiw'o? Yu nĩkũlya family ya mwaitũ na mũkonyo wake w'onthe, kĩla mũndũ aute mũthanga vaa ve father, nĩ kana tumasye mwaitũ. Father ena mũthanga kĩsikonĩ, kĩla mũndũ ose mũthanga. Osa mũthanga vau, tumasye mwaitũ. Mũthanganĩ. Ataiwe Yesũ. Asante. Nĩkwatya ataumasya mwaitũ. Ndiasya kĩla mũndũ nĩ comfortable. Mwaitũ nathũmũe na ũvoo. Na tĩtha tĩ aĩkĩĩku ala twatiwa, nĩ kana tĩke nesa, tũkona ũsumbĩ wa ĩtunĩ na tũkethĩa mwaitũ. Mwaitũ nĩwĩkie nesa, ala twĩ na ĩkũlyo na ala twatiala ĩtina wake. Jukuu, najua mmemiss shosho, lakini Yesu atachukua nafasi hiyo, atatoa mashauri kwa ajili yenu. Na ũkai mũsyĩ ũũ, mũikatate ũthi ĩmwe vyũ. Mwaitũ newa maingĩ ala matiala vaa, na ũkai kwa wingĩ. Nasya mbika ya vau, nĩngũvoya, na navoya, nĩngwĩtĩkĩlya ala maũsikanĩte na kavulĩ, nĩ kana mavikĩe kũtũnga mũthanga nyũmbanĩ ya mwaitũ, mwaitũ aivikĩa kũthũmũa nesa. Tĩvoyei twĩ vamwe na twĩ mwamba. Ngai waitũ, Ĩthe wa Yesũ Klĩsto na Mũtangĩĩi wa mathayũ maitũ, nenda ũkũtũngĩa mũvea Ngai nũndũ wa mwambĩlĩlyo mũseo na mũminũkĩlyo mũseo, twĩ ungu wa ũsũvĩo waku. Ĩla tũvikie mũsyĩnĩ ũyũ, Ngai wa ĩtunĩ, nĩtũũvoyie lũũsa nĩ kana ũtũtonyethye kũtongoesya kyathĩ kĩĩ kya mwaitũ kĩkavikĩe kwaĩla. Nĩtwoona mwĩso wa kĩla ũndũ, Ngai wa ĩtunĩ, wĩ ungu wa ũsũvĩo, twĩ ungu wa ũsũvĩo waku. Nĩkũtũngĩa mũvea, Ngai wa ĩtunĩ, nũndũ wa atũi ma mũsyĩ, ĩkanisa, kyama, ala tũkwatĩanĩie vandũnĩ vamwe, nĩ kana kyathĩ kĩĩ kyavikĩa kwaĩla. We wĩ Ngai ũla ũathimaa kĩla ũmwe, nakũvoya ũathime kĩla ũmwe ũvikie kyathĩnĩ kĩĩ na ĩsyĩtwa yake. Ũkonee andũ maku ũseo, ũkamaneenee mũuo, makĩsyoka mĩsyĩnĩ yoo makone ũseo waku, na ũkĩendeea na kwĩka nesa kwa kĩla ũmwe. Mwaitũ nĩwathũmũa nyũmbanĩ ĩno, ũkweteela wasya waku nĩ kana akavikĩe kũthayũũka. Navoya nũndũ nĩwatia syana syake ĩtina, nĩwatia esũkũũe, nĩwatia anyanya. Mwĩai Yesũ, ũmanenge vinya wa kũendeea na mbee kuma yu, nũndũ mwaitũ nĩwamea matiwe nesa na methe na mũuo. Nyũmba yake ala mekũthi kũmĩseũvya oyu, eka ũkaathime moko moo, ũkaathime wĩa ũla mekũtethya, ũkĩathima ĩkanisa yaku ya Nthũngũnĩ, na ithyonthe, Mwĩai Yesũ, tũkaathimwe nue. Na nĩ ndaĩanĩ ya Yesũ Klĩsto, Mwana wa Ngai, nĩtwavoya. Amen. Amen. Mungu atubarikie sana. Amen. Na Mungu abarikie jamii ya mji huu. Amen. Amen. Ala meũtũngaa mũthanga mwathani woo, kanisa mnaweza imba, watu wote tunaweza imba. Nũndũ ithyonthe tuendele. Ĩĩ, mwana nĩwathika nyinya, na nĩwamwĩa athi nesa na ũvoo. Amen. Asante. Ndani.